Že jak máš Lord Dominik? Víš, jak je tam taká ta modrá, z čeho se to staví? Tak přemýšlel jsem, že to na ňu začnu stavět. Jako první. Bo to nedává tak špatný damage do začátku. Co? Dobre, pozeraj video. Já mám pozdravit video, jo? Dobré. Dobré. Dobré, čau lidi, já budu slavný. Doufám, že budu slavný, děkuji. Moje řeč skončila, ty piče. Jebe. Jebe. Proč to nenahráváš? Nahrajme si jednu hru. Však si nahrávame hru. Jaha. Ale počkej, ale myslím jakože aj s komentárem. No však áno. Jo, ty to nahráváš? Nahrávam to, kámo. Já budu Založíme si YouTube channel, Kubo. OK. Založíme si Takže YouTube channel, kde budeme dávat naše hry. Moje jméno je Legenda 426. Mé jméno je I'm Future CZE, lepší jméno jsem, že ten neviděl a to založil ten chuj. A dneska budeme hrať nejaký ten lolec. A uvidíme, ako to dopadne. Proti komu som? No lepší matchup som ani nemohol mať. Pravdepodobne buď... no kurva, ani neviem kto. Keď sa to tak pozerám. Tak Heimer je nám ide. Super, tak ja idem na top. Čak ty seš ADC. ADC, Eška, kámo. To mi je jedno, že Eška ADC. Ne, vůbec. Proč som na to, idem na top. Čo zase tam budu myslet camping. 30 seconds until minions spawn. To bude vyzerať. Ináč boys, to je low level game, tak to neberte nejako extra vážne. Hráme pre srandu. Takže my máme normální účty, jo, ne tam, co seš platina? Platina 3, no. A já jsem Diamond 2. No a toto typek je Diamond. Takže only for fun, boys. For fun, dobré. Jež, sorry. Neboj sa, to vystrihnem. Nevystříd. Mám začať 2TVčko, aby som ťa healnul? Jo, No vlastne, ja už som ho začal, tak nič. Počkej, zůstaň. Poď. Veľa ľudí nevie, aký je silný Mordekaiser. Ale tuto Filip to môže potvrdiť, že Filipko. Držíš to vôbec? Máš smite? Však ten Kain je úplně slabý v té džungli. No jo, pokiaľ nemáš Luna masterky, to vypadá. Keď majú dvoch na tope, takže Heimer je solo na bot. Čož je výhodné. Preňho. Eška bude mať s tým trošku trable. Včera jsem hrál úplně proti Singer. To roztržbia. Ale padol mi ten skin Snow Day na vestu. Snow Day Singed. Hej, z tej prvej krabice, vieš? Hej, ide. Pulol mňa. Skoro žiaden damage kvôli môjmu štítu. Tam ten si len tak nabehne do tohto, do sudov od Gangplanka. Poď Gangplank. Máme tu nejaký tryhard roll, Gangplank main, more. Čekujme to. Ten typek sa s tým asi nebude srať. A je. Okej. Bude to padol Heimerovi, čož... Jo, víš, jak na sebe své věci. Dobré. Tak něco ale Hero Gang. Typek ma to pinguje, lebo je slabý. Tak to je pekný penis, hoši. Nabehol mi jak
Jak potkám do tohto. Do pasce. Ti si potkám, vole. No tak, Gangplank je taký potkám, že? Ty to nej. Mení Mordekaisera. Komu padol ten kill? Chci moc bolieť. To má ináč akvý vôbec. Barvíka. Jo, že on mi zobral. AD. AP. Pravdepodobne AD. Poviem asi hybrida. Jo, poviem hybrida. Ty si hybrid už od narodenia. Ja viem kámo. Co za kokotinu? Jebne mi. Máme tu peknú... tak nič. Ja chci masterky. Škoda. Ja chci zpátky svoje runy, Kubo. Raptory si celkom drsný, čo? Máme tu gang nám ide. Heimer má v piči, že má turety. Sa nemusí ani pohnúť. Zero mana a vyndala si oba. No. No, musel, to by tam umřel ten Femkench? Jop. No, to debil. No. Instalo knet. A ešte má aj spingoval listu. Okay. Easy. No, len grcaj boty vygrcal. Tam ten Sinjet, jakože... Aha, proxy, no No. jasne. To je ta nejhorší možná varianta, jak tam budu. A je. No to je to pôjď. Raz, dva. Ra. Mám tam Vejdu s Ečkem a normálně to A je. smajtnu. I O, kakao, jaký pekný jde. flash. Gangplank main, no. Takže A je, aha, ide. Dobre. Co dělá, já jsem chtěl dát Ečkem, jsem jednotlivý. Počkať, no ten ešte dobre. Som sa bál, že ten Ten barvík mi sem leze, bo jinak ho zbiju. Nie, však teraz zomre, on bol na... Jo, ale mi lezlo na jungle předtím. Vždycky mám zabil. Dobre, že mám ten štít, tak by som asi zomrel zase. Se nejú, to je to tvoje hlavní výhoda, ten nejú. No jo, ale... Tak má šín, takže už bude boleť. Já bych mohl začít něco robit a plnit to pasy. Mhm. Ten tankač ma chce nasrať. Na schvál. A aspoň ma posúva dopredu. Dobré, napiš mu, že je to smur. Už tady nemá co dělat. No, mohol dostať aspoň jeden target shot. Alebo 4. Okay, za pol ghosta. To je taková, Šestka. Chyba nám Gangplank by the way, bacha. Kamo, musím jít na to. Bo... Okay, je tu. Potrakuji. Pozrieme sa, či tu nemá nejaký súd. Koľko ťa to vôbec stalo? Ten Warcraft? Co? Ten Warcraft? Kamo, ten Legion? No. 1000. A koľko si pohral máme, že to bude stať? Já jsem mi to neřekl. Proč bych to říkal? To je můj věc. Asi si hovoril minule, že podľa mám, že to má toľko a toľko. Teraz, že to bude to, wow. To som nedal ani tretí hit. Nejsou to jediný. Začnu streamovat Bobko. To mě by se to celkem Čo my líbilo. budeme streamovať LOLko, nie tento. Nevím, kolik lidí by se na to dívalo, ale mě by se streamování Bobka celkem líbilo.
tom nejsem žádný profit, ale... To robíš pre zabavu, nie? Akože No tak jo, ale tak prostě ne každý se chce prostě dívat na dementa, co to prostě Ale však nikto sa nemusí dívať, ty to robíš pre zabavu. Vieš ako... Nula diváků a vlovím si tu sám do monitoru. Hen tak začínal aj... Rozvíjať Fate za Gangplanka, tak... Tam nemal, že mesiac, či koľko, mesiac hovoril sám pre seba. Na streame. Potom prišiel týpek a povedal, že je strašne zabavný. An enemy Potom to začali chodiť ľudia. To bylo moc pěkné. Hodně jsem to nebylo. To sa stavím, že ten Warwick nám tu príde, aj keď je to férovka na 2 na 2. Na. Ulti, bacha. Tu menšie záseky pingu. Ten Kain se mi docela dost začíná líbit, jako. Ty Sinjed ešte nemá šestku. A valí to do 3 Dark Sealov pred ten. Preto healovanie si počakal pravdepodobne. A tak to nie je vtipné, vieš, ako. To má na healovanie. To je v pohode byl. Pěkné, ale... To se nestakuje, ne? Ale stakuje. To má každý Ale ne, jeden jakože rozdiel. ne všechny. Ja nemyslím hen tak stakuje, on to má kvôli tomu healeniu, však som ti povedal. No tak to ne. Alebo nič. Zničíš ten súd, kámo? Okay. To by som ho mohol? No nie, už sa likuje. Aha, to je Kain, pozrime sa. Běžím. Bam! Nazdar! Ale... More... Počkaj, tu bol aj Warwick? Jo. To píče, hej. double kill. Dobre, ale ja som tam nemohol ísť, ja nemám žiadnu mobilitu. Za toho Mordekaisera. An ally has To bol been prvý. Prdele. Jebnuté. Ale aspoň mám tu pasivku, konečne, když to bude dobré. No jo, čo som to chcel. Ten Dark Seal som chcel, čo? To healing. Borec sa tam odportí, asi som si mal aj ja zobrať port. Namiesto toho Ghosta. Kamo si, že má na každý tam presne 5 stakov. Tak ten je dešný. Kamo, ej, co ten gameplay? OK. No sorry. Tenhle. killing spree. Teraz som zase strelil mieška. Lebo tuto žiaden low hráč není, tuto sú všetko challengery. No ale ne, vážně, teďkom už se nedá hrát prostě na těchhle účtech. Chudáci. Protože každý je smurf. Ty tady nemáš prostě nové lidi, tu máš smurfa. Nic jiného není. To by mali nejako optimalizovať, by mali urobiť server pre tých úplne začínajúcich. Určite by sa tam nadrbali nejakí smurfovia, ale zase nevyzeral by to takto, že? Chudáci tí, čo začínajú, fakt. To za mojich časov nebolo. Za tvojich časů nebylo, dědo. To smej. Neviem prečo furt hádžem so mnou, keď... Jako on je síce ten tank, že je síce tank, ale ja sa vyhealujem z toho. To všetko damage, čo mi dá. Gangplank tu ešte stále není, tak bacha, Můj damage tu taky ještě stále není. príde. Keď prehráme hru. Ten bude na konci vypsaný, no.
Ja si nám tu niekto leze. Kolik máš? Jedna, Ale ja by som Tam jako- jedna, dva. Takže dáme, jo? To vyndat, nebo bez. Kokelu. Aha. To asi neuvidím, kámo. Nie je šanca. A ne, že by tě zežral tě ten tam kenč? Ale veď chápeš, on ma chce potroliť. Čo najviac. Chcem si kúpiť boty. Som pomalý jak cip. Ty už máš toho rahasta? No super, Jo, dosť dobré. Tak máš skore. Všem som lepší ako ja? Človeči. to je pravda, ale... Přijde mi, že jak nemám. It's smaller than the diagram. Sorry ma, že tam prišiel ten Heimer. Kamo, zase z ich týmu majú traja keystony a my nič, kámo. Jo, my nemáme ani jeden, a oni kystouny, to je kokotina. Pak to hrej prostě. Matchmaking jak prase. Je. Neviděl. Jo. No. Tam běžím, jo? Neviem, či tu niečo urobíš, je tu ten Heimer. Teraz tu... A, nemá manu, takže... Výborne. Čakaj. Výborne. Díky, kámo. Zapušujem. Neviem prečo ten Gangplank proste nevyrašoval tú Trinitu, on tam kúpil ten Dirk. Čiže podľa mňa úplne blbé. Has been Okay. has been destroyed. Kainca flashol. Pekne. Zoberme jeho redko, nie? Poj. Ja som ho odtiaľto odohnal. Wow, tam byl ten. Si mali s tomu, som ťa mohol healnúť jak cip. Zober to. To nepotrebujem. Poďme na toho Heimera, čo? Jdeme. Neviem, či to zvládneš, kámo. Měl by si jít první. Tak ma počkaj, nie? To piče. Hej, ten slow od tých turiet. Warwick. Warwick, pozor, on bez vrchu, já na to. Hej, on je stop. Chceš to nabejtiť? Nech na teba beží. Čekaj se Ečko No, poď, zostaň tu. To sa hilnem. Tada! Okay. Já nemůžu. Dobra. Okay. Tu už asi nič neurobím. Aj keď by som mohol, to niečo. To je blbec. I ty jsi Dobré. viděl, že by ten tam Kench něco napsal vůbec do toho chatu? Kuba, Čo? Ty jsi viděl, že by napsal něco do toho chatu? Kedy? Ten Piku? tam Kench. V piku? Když... Piku, no? Hej, napísal. Že na piku. Ne na piku, on je perfeťak. Jsem že si do toho Gangplanka naběhnout bez ulty, ne? Já mám víc z toho, killu. Killing spree. Dobré, tak nic. Killing spree. Ale dobre, vyhrávame. No, Zatiaľ. Ten Heimer bude bolesť v prdeli. A ten Gangplank, jak príde leg, tak je to... čest. Ten Change sa toho nebojí. Poj.
Chaseuj toho Singera, Rule number one, hoši. Nikdy nečestujte Singera. No. Ten Heimer má... Ešte ma tak sere... Najvtipnejšie na ňom to, že... On ti hneď prokne Thunderlord na to dvojité večko, keď to trafí viacej. Hneď ti to prokne. Je broken jak cip. Hej, oni sú na drakovi. Či? Neviem, jestli na drakovi, ale tam potom, no. Musím. LOL. Ja zabiju draka. Chce na 8. Au, to čo mi to leze po krku? Wow. Ty kurva, keď mi trafí sejti. Kde má svojho ducha? Máme dvoch Heimerov, čekuj to. Poď sem, Kuba. Počkaj, ja sa vyhýbujem do toho tempa. Aha, ahoj. Dobre, Barbie, get. Kamo, neviem či trafil ten stun, ten Heimer alebo nie, ale... Dneska krátko, jak ho trafil. Ah, the sweet smell of science. O ježiši Maria. Dúfam, že to tu bude vidno. Ačka je mŕtva. Poď Gangplanku neujdeš, ne? Či? O! Exhaust zachránil prdel. Vieš do Titanic hydry? No. Hej, to musím vydržať, kamo. Bežím ti naproti. Choď ku redku smerom. Čak jdu. Okay. Počkej. Zapínam Ghosta. Ale ja som utekoval. Oj. Hoši teamwork. Ja skúsim toho Gangplanka solo. Myslím si, že to bude problém. Nádher. Ja sem. Držíš to? Ne. Kamo, počkaj, tam ti... Nemôžu, ne, ja som to pojebal s tým pečkem. Som sa nedostal přes ty, no. Hej, kde ideš? Vráť sa späť, ten ťa vypne jak cip. Ta Eška. Dobre, kamo, godplay normálne. Čo dobre urobila, alebo? No. Jakože to kombo bylo pěkné, jak ho ultla a pak se k němu flashla. Ale flashla se vole mezi Warwicka a Heimera. Takže asi tak. To je tak v pohode, dobré kombo. Toho Gangplanka, ja sa stavím, že ja ho môžem dať dole. Okay. Ja ho určite zabijem, len potrebujem, aby sa dostal ku mne bližšie, alebo ja k nemu bližšie. Běžím vám dolů, protože tam asi bude Singer. Tak. Ten Gangplank livol, on pôjde určite na mid, bacha. A nie, je tu. Okej. Som si ho nevšimol. Aha. Čo lagi, kámo. Okej. An enemy has been slain. Enemy killing spree. Shut down. Zastavím, že by som mohol s tým aj vysrať. Mohl by se Ale toho asi nezabije. Skoro. že mi pošleš fotku. Čo? Já, že mi pošleš fotku za hajzlu toho linka. Neboj sa. To možno na budúce. To je parchant hento.
Pomarańczy. No co to też ci nie zostanie? No tak, on mi dała free goldi, co jest dobre. Czego one farma i bez farmy. Najpierw coś creepy. Nula farmy, najvíc goldu Okej. z tyłu. Bank. A Nazar. Naštěstí, že jsem tady byl. Ale on ma ještě... on ma ještě aj ten exhaust. A aj tak či tak som ho tak pekne bongol. Teď máš dosta? No aj Mongos? Bo ten Kaiser je taký pomalý, že potrebuje ten movement speed na to časovanie. Trošku. Ally has been slain. Preto sa neho stáva aj, aj ten buď Rilenka, alebo toto Gunblade. Na ten slov, aby ti nikto Jsme počkali na toho? Na to, jak se jmenuje ten vůbec, Kaina? On tu nepôjde, či? Poďme na mid. By nemal prežiť. Čo, či tá Eška bere jak cip? Jo? S statikom. Tak Ješka je dobrá DCčko. Hm. Má to damage a hodně velký. Ten Kain má 0,6, no tak to je čest. Wow. Co on jede? Mala ho... Čo? To je dobrá, on jede tak. Mala ho... Slovať basicmi, aby ho donútila použiť tie pomaranče až potom ultnúť. Tak to použil pomaranč a zrušil jej ultinu. Já jsem kokot. Split pushneme to? Já jsem jinde. Jo, ty jdeš tady. Z miny to není ďaleko, kámo. Počkaj, ale ty si tam nechal farmu. Počkej, Z iných cipaček. Down. Já hnedkom přijdu. Počkaj, ale budeme mať draka. Jo. Od toho si nesmieme o neho prísť. Jdem na regen. Ale to nejde o to, či regen, ja budem mať zvieratko, chápeš? Aha. Mazlička. Poď sa, ešte s Mordekaiserom ten damage, čo mi dáš. Raz, dva... No, neser si oko. Trošku netradičný mazlíček. No, to by s tým súhlasila. Jak sa snažil vyžrať, kámo, na tento demi si neprídeš. Ty si to obič. A je, budeme fightiť, priprav sa. Okej, ja tam idem. Ešte na to. Takže tam je tento, nie? No jasno. Ešte si môžeš sníť. Ty si kokot. Gunblade. Škoda, že ten... To je druhý drak, že? Nie, tretí. Třetí. S tým štvrtým pôjdem na tohto, na barona. Však ale ten vyvolaný drak? On je bezsilný. Je? Bude sa ti dáva damage do turety. 340 na basic. 340 magic damage a tureta je... A nie je nachylná. To patrí... To platí iba u minionov asi. Niektorí minioni sú nachylní na... Magic damage, druhý sú nachylní... Wow. Druhý sú nachylní na tento. Na psychical. Mně se strašně líbí, jak oni si myslí, že ty si třeba zbíráš něco jiného než toho rásta. Kdyby to dělal. Ten rást je prostě super. Darkin je Darkin! A tak... Rhás dávaj celkom zmysel proti ich kompu. Čo má ten Ginton? Wow. To. Máme jednoho dole. To... Já jsem ostatní.
Ok, tak toto asi nevyfajtím, čo? Čím je HP, tak ty ma rýchlejšie odsekal. Kámo, 5609 goldov. Na to utratiť. To jsi teďkom díval na to Herdinovo video, ne? Že mám nového editora. No, No nemusel jsem se dívat ani dál, víš proč? Has been slain. no, Mám nového editora, Edit by Kryles. no, no. V popisku. A tak on tam edituje aj iný typek. Keď nemôže Kryles, tak mu to edituje niekto iný. Tuším. Kryles může říct. Needituje mu to vždycky Kryles, niekedy Kryles nemôže. On může furt. Nie, fakt minule mu to editoval iný editor. A nie Kryles. Ale i tak jenom říkám, že on může vždycky prostě, on co dělá, sedí doma. Prostě. No, tak nevieš. Možno, že by si mohol ísť aj do botrku proti tým tankom. Mal by si bonusový súslen zase na basicy. Has been slain. An enemy has been Já si nevemu ten kill. To mám tam damage, ale nevemu si ten kill prostě. Jebnu to, hej. Chudák jak zdrhá. Co, jako sika nechci zapínať ani ten Ghost. Rest in peace boy. you have slain an enemy. A tak tomu Singedovi sa darí celkom v pohode, 576. V pohode. Ale neviem prečo, ale potom... GG. G fucking G. Dobre, oši, majte sa. Musím vychcát.